POV. You decided to live a peaceful farm life to save money. Wait, why these vegetables dey look at me like this? No worry, food na food, we go manage am. Ah, this one no be normal vegetable o. But we no fit waste food sha.